Ymunwch i ymuno yn y ddawns cloddio gyda Kim a Kate. Rhaid i ni ddychmygu ein bod ni gyd yn ddwfn o dan y ddaear. Casglwch y mwd. Taflwch y pridd I ffwrdd. Cloddiwch I lawr. Cloddiwch I fyny ac I lawr eto. Fedrwch chi droi lli eich breichiau fel Kim a Kate. Cloddio, cloddio, a mwy o gloddio. Mae waith caled yn dydi?